Mejuah-juah nande bapa turang ras senina si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Jumpa ka kita mulihi i bas sermonta kerna bahan PJJ tanggal 12 seh 18 September 2021. Sope langa siorati kebenaran Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man bandu Tuhan, i bas pengarak-ngarakndu ras penemanindu kegeluhen kami. Paksa enda Tuhan, ate kami erlajar kerna katandu, si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Ajarindu kami kerina Bapa, perlengkapindu kami, segelah tuhu-tuhu banci iangkai kami kerna katandu. Reh kami ertoto man bandu Bapa, erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Si jadi bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta ibuat i bas Kitab Roma, bindu 5 ayat 1 seh 15-ken. Bagenda nina Kata Dibata. Rembak ras Dibata. Erkiteken kita enggo rembak ras Dibata, erkiteken kinitekenta, e maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus. Jesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata erkiteken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sabap lit pengarapenta, maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta. Sabap sieteh maka arah kiniseran turah saber ate. I bas saber ateta e, teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Pengarapenta enda labo erbahanca kita kecewa. Sabap Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tema si njemba kita i bas bahan PJJ-ta, e me rembak ras Dibata erkiteken kiniteken. Adi berbicara kita soal rembak ras Dibata, kai nge kira-kira si jadi alasenta maka nggit kita rembak ras Dibata? Tentuna banci erbage-bage nge alasenta. Mungkin banci jadi, lit ka nge ngatakensa adi jadi kalak Kristen enda pasti dat pasu-pasu naring, pasti meriah geluhna, pasti ia itemani Dibata kal, labo lit kesusahen. Lit ka si menganggap bage, seh makana nggit ia rembak ras Dibata, ntah pe banci ikataken kami jadi kalak Kristen. Nah, coba siukur-ukuri kekelengen ni Tuhan. Adi si flashback ku belakang, si nehen, si inget-inget, sanga kita anak-anak, sanga kita kitik denga, kai nge kira-kira si jadi alasenta ntah pe perayakenta makana nggit kita ku gereja? Tentuna adi anak-anak denga kita, langa bo siangka kal kai kin gereja e, kai kin sekolah minggu e. Tentuna erkiteken iiahken orang tua nge maka kita ku gereja. Tapi kai kin si erbahanca nggit kita iiahken orang tuata ku gereja? Mungkin e pe erbage-bage ka nge jawabenta. Banci jadi sekalak anak-anak nggit ia ku gereja, erkiteken adi ku gereja ningen e, sekolah minggu ningen e, ia ibereken jajan. Memang bereken ka nge uang kolekte, tapi mekatep ka nge lit anak-anakta bereken uang jajan, bereken sen kolekte, tapi sen kolekte e pe ia mekatep ka rusur ijajankenna setengahna ka. Jadi kolektena, em ia kira-kira. Bage pe lit alasen si deban, adi anak-anak nggit ia ku gereja, Erkiteken banci ka ia jumpa ras teman-teman. Banci jadi i sekitar rumahna ntah la lit temanna kal. Tapi adi i gereja, banci jumpa ia ras teman-temanna meriah-riah. E makana la kita heran, paksana mpeseh kerna Kata Dibata guru sekolah mingguna, anak-anak sekolah minggu e main-main ka nge ia, labo begikenna kerna kai si ikataken guruna, bage me ia kira-kira. Atau mungkin banci jadi anak-anakta, ntah pe kita pe mbarenda nggit ku gereja, erkiteken adi reh kita ku sekolah minggu, lit ibereken pangan man banta. Lit isikapken guru sekolah minggu jajan man anak-anak. Kenca mulih sekolah minggu, paksa salamen ras guruna i lebe-lebe pintu gereja, ibereken guruna e bonbon, ntah ciki-ciki bage ia man anak-anak e. Seh makana meriah kin akap anak-anak, metedeh kin atena ku gereja, e me ia kekelengen i Tuhan. Atau mungkin sebalikna, banci jadi metedeh ka pe ateta ku gereja, paksa kitik e, erkiteken memang nggit kita meriah siakap, muji gelar Tuhan. Motivasita ku gereja memang tuhu-tuhu guna rende, muji gelar Dibata. Nah, kekelengen i Tuhan, kai pe si jadi alasenta, tupung kita anak-anak denga, tentuna berubahlah min alasen e ketika kita sudah dewasa. Harusna lebih spesifik ka min, lebih bertujuan ka min ketika kita reh ku gereja, kenca kita enggo dewasa genduari enda. I bas hemat kami tentuna, orang yang sudah dewasa, ketika ia reh ku gereja, tujunna harus si utamana kal, e me guna ersembah man Dibata. E me erkiteken tedeh atena, ndengkehken kebenaren Kata Dibata. Sebab Kata Dibata e kin mpegegehi ia, nampati ia i bas ndalani kegeluhenna, mpengasup ia ndalani kegeluhen enda amin si kugapa pe nderpa kegeluhenna. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, adi siorati ndai i bas Kitab Roma, bindu 5 ayat 1 seh 5, perdiateken kami i bas ayat si peteluken, kata kiniseran i je, i bas bahasa Junani ipake kata thlipsesin. Kai ertina? Thlipsesin enda ertina secara harafiah e me tekanen. Berarti kepeken, kekelengen i Tuhan, mulai marenda nari seh ngasa genduari, kepeken tekanen ntah pe kiniseran memang ndeher kal ras kegeluhen kalak si erkiniteken guna mempertahanken kinitekenna. Terlebih-lebih perpulungen i Roma. Tentu enggo sieteh ras-ras uga perjuangen perpulungen i kota Roma guna mempertahanken kinitekenna, terlebih-lebih i bas pemerintahen Kaisar Nero. E sungguh kal luar biasa kiniseran si mesangat si inanami perpulungen i kota Roma paksa si e. Penganiayaan yang sangat luar biasa erkiteken kiniteken perpulungen e man Tuhan Yesus Kristus. Tapi hal si luar biasana, kekelengen i Tuhan, e me erkiteken Rasul Paulus ngataken justru man perpulungen e, i bas situasi si lit, si dem kiniseran e, kita selaku kalak si tek harus tetap ncikep alu paguh kinitekenta. Iturikenna proses. Iturikenna proses ketika kita saber ndalani kiniseran e. Adi perdiateken kita mulai ayat 3 seh ayat si pelimaken, i je teridah prosesna. Awalna lit kiniseran. Ketika megenggeng kita bas kiniseran e, turah saber ate bas pusuhta. Kenca enggo lit saber ate e, e erbahanca kita kepeken tahan i bas pengujin. tahan i bas pengujin. E makana ketika enggo lit kita tahan bas pengujin e, i je me ertambah-tambahna turah pengarapenta. E makana nina, adi enggo lit pengarapen e, pengarapen e labo pepesen kosong. Pengarapen e kepeken erbahanca perpulungen la kecewa. Erkiteken kai? Erkiteken kekelengen Dibata. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, tentuna i bas proses-proses si enda kerina harus me kita menang i bas proses kiniseran e. Ketika enggo lit kiniseran, harus min sidatken sikap saber ate. Sebab adi saber ate ndai enggo lit, proses seterusna enggo pasti sidatken. Tapi adi saber ate e pe langa sidatken, tentuna tahan uji pe la timbul, pengarapen pe la reh-reh, seh makana kecewa kita. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, Rasul Paulus kepeken makeken kata si mehuli kal i bas nggambarken saber ate enda. Adi bahasa Junanina ipakena kata hupomone. Hupomone enda adi secara harafiah labo kepeken lebih dari sekedar bersabar, ya. Tapi hupomone ertina lit semangat guna ngelakoken hal si banci silakoken, alu tujun naluken kiniseran si sangana inanami. Berarti arah kata hupomone enda ngataken man banta, ketika lit kiniseran, kita tidak hanya diam. La kita sinik lang. Tapi coba kita pikirkan, apakah yang bisa kita lakukan i bas masa-masa kiniseran e? Jangan kita hanya berpangku tangan, sinik-sinik saja, pasrah menyerah, nina kin. Berserah boleh, tapi menyerah tentunya tidak. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, mari arah bahan renungenta sekali enda, ya, harus min lit sikap hupomone enda i bas kita. La terjeng sabar saja, tapi i bas saber ate e harus min kita berpikir apa yang bisa saya lakukan. Seh makana kita jadi pribadi yang tahan uji, dingen pe erpengarapen kita. Nah, kekelengen ni Tuhan, perlu nge si inget maka kiniseran Kristus e tuhu-tuhu enggo nelamatken kita. Gelah kita banci selamat, Jesus Kristus pe harus ia sabar ndalani kiniseranna. Adi Jesus pe sabar ia ndalani kiniseranna gelah kita selamat, tentuna kita pun harus bersabar ndalani kiniseranta i doni enda, seh maka keselamaten si enggo isikapkenna e tuhu-tuhu sempurna jadi sikerajangenta. Si terakhir, kekelengen ni Tuhan, ate kami ngatakensa bagenda. Selama kita nggeluh i doni enda, tentuna labo banci kita lepas i bas erbage-bage perbeben. Silih berganti bentuk-bentuk perbeben e nderpa kegeluhenta. Bagi nina lagu si rusur iendeken Moria. Kai nina lagu enda, tuhu-tuhu terkenal kal. Adi ukuri nggeluh i doni enda, mesera ras latih kal kepe. Langa dung sada enggo ka reh man ukuren, ertindih-tindih megati lanai terbaba. Bagi lirik lagu enda me, nande bapa turang ras senina kekelengen ni Tuhan. Perbeben permasalahen e tidak memandang status sosial. La ngenehen kita kalak bayak ntah kalak mesera. La milih-milih kita tading i kuta ntah tading i kota. Tapi kerina jelma i doni enda pasti ngenanami kiniseran. Labo banci kita milih-milihi uga kin kiniseran si nderpa kegeluhenta. Tapi i bas selitna kiniseran reh ku kegeluhenta, satu hal yang bisa kita lakukan, kita bisa memilih man ise kita erpengendes. Tentuna, erpengendes kita ras Dibata. Sebab bagi temata ngatakenca, adi rembak kita ras Dibata, erkiteken kinitekenta, enda me erbahanca kita megenggeng dalani kegeluhenta, sebab tek kita, Dibata labo pernah nadingken kita. Iajarina kita, gelah tetap ngasup kita mpelimbarui kegeluhenta, terlebih-lebih sidalanken kai si ngena ate Tuhan. Bagenda me bahan sermon perpulungen jabu-jabu si banci isikapken kami man banta kerina, Dibata si masu-masu kita kerina. Mari radu ras kita ertoto. O Dibata Bapa kami si ni Surga, enggo iorati kami kerna kataNdu. Pengarapen kami, Bapa, maka KesahNdu si Badia si menyempurnaken kami, nambah-nambahi pengangkan kami, gelah tuhu-tuhu banci iangkai kami kerna kataNdu, dingen pe ngasup kami makekenca bas kegeluhen kami. Reh kami ertoto man baNdu, Bapa, erkelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.